Mae popeth yn ein bywydau'n cynnwys rhagweld y dyfodol. Cyn i ni gamu o'n cartrefi bob bore hyd yn oed, rydyn ni wedi ceisio rhagweld y tywydd a pha ddillad i'w gwisgo. Dyw byd busnes ddim yn wahanol chwaith, ac mae darogan busnes yr un mor anrhagweladwy. Faint o alw fydd gennym ni? Faint o gyflenwad sydd ei angen arno ni? Mae Prifysgol Caerdydd a Panalpina wedi datblygu offeryn. Cael Gwared ar Stocrestrau yn ôl y Galw, a elwyr yn wedi ei sgwario i D2ID, sy'n helpu cysmeriaid i weld y dyfodol. Mae'n caniatáu Panalpina ac Ysgol Busnes Caerdydd astudio data'r gadwyn gyflenwi i wella Stocrestrau, ryddhau arian parod a hybu lefelau gwasanaeth. Mae wedi ei sgwario i D2ID yn rhagweld Galw. Mae hynny'n golygu Stocrestrau mwy darbodus, llai o glido a well cynllunio busnes. Mae'n dda ar gyfer busnes ac yn dda i'r blaned. Ewch a meddwl darbodus gam ymhellach, ac mae argraffu 3 dimensiwn yn cynnig cyfleoedd hynod ddarbodus. Pam? Oherwydd gallai argraffu nwyddau'n lleol a'r alw fod yn rhatach ac yn wyrddach na logisteg fyd-eang. Mae offeryn argraffu 3D Panalpina yn helpu busnesau i benderfynu a ddylent fuddsoddi mewn peiriant 3D gydag ystyriaethau ansawdd, cadwyn gyflenwi a pheirianneg yn cael sylw. Ac nid dyna ddiwedd yr aroloesi. Mae Caerdydd a Panalpina'n parhau dros i ymchwil yn ddatrysiadau masnachol cost-effeithiol yn y byd real. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan. Ymunwch â ni. Ni yw cartref ar y loesedd.